Kami saya siap dulu anak, cukup pak, anak. Kardom, nilimen, bakurang senar, video 7 kelang arat kedo anapan, suri kardom pajeri lo, kardom. Non nili kedo konalo pulang te nili kedo Langhin arong Langhin area pan isi birta keme buke lason hello karbi akulat mobile second hand atau dum hek pen long konji nang itu lasi Langhin abozara long nang litung common mas second hand mobile mate ador dum hek pen mobile keme 4G 5G ta long konji Realme Samsung kopi mobile manang litung kali laso mobile long konji nang litung lasi Langhin atau kan no ke doa narat atum mapan isi berita kemelo mobile jongsi komadne atum akimi namun epen tangka kadori pen jongsi nang litung suri pli suri pho suri truck ador pen jongsi nang litung mobile nang di kulong te ladak Langhin abozar along matsi building angsong dadak tulada kimi pini inku iglo kasi nang litung nang humri ignot mesen na mobile long ponji lapen ador zoom hek pen nang litung long ponji lasi ladak Langhin area long ke mobile second hand pulong te nang litung karbi atum ke first time lo dakhen lo lasi nang litung nang humri ignot lasi nilin long cameraman do alang li phan ke tuning ri mobile ka pak langli phansi tuning ri lo lasi mobile pak lang itha lahe lo mobile ke dak Realme tado Samsung do lapen pipi mabu mobile ke nang nang litum long ponik ko lang pono mobile data cable doji lapen charger doi mobile cover doji lahai lo jo mobile cover ke charger ta doji lasi mesen sen type C charger lahai long ponik ji ini sekarang puge cenglang am so se puthot mesen na mobile iPhone taho Samsung taho lahai ta mesen ador zoom hek pe nang litung long ponik ji lasi nang litung Langhin area jaipong punoi sami langsu punoi kona atoganu solangdo kar biara datum nang litung jongsi mobile ador zoom hek pe na kemi mobile jongsi nam ponik ji second hand mobile nam ponik ji pulong te lada Langhin ahithia dong amat building along nang litung nang humri no nang litung mesen na mobile long ponik ji lasi allocation ke puthot nang litung ma phanang than pon thui ko Langhin abozar along amalo building ang song along first floor nang litung nang humri no mesen na mobile nang litung ador zoom hek pen long ponji lapen Langhin area long mobile second hand showroom pulong te karbi atum akulat ke first time lo lasi nang litung mesen na mobile nang ji pulong te ladak nang humri ignoi puthot pachini thu lethot lo ador bang zoom ikpik nang litung jong si android phone 5G 4G jong si nang ikji starting price nang litung surihini ra pharo pho pensi chengpon ko laso surihini ra pharo pho pen dang lo ke suri ke thom suri pi suri pho suri trokan ta longpon a mobile quality la pen a mobile a ram si langko lasi nang litung nang humri ignoi